بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعده رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل نقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل هزنا إذا شئت سهلا اللهم إنا نسألك علما نافعا wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala Allahumma zidna ilman Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa min kolbin la yakhshak wa min da'matin la yustajabu laha Alhamdulillah syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala taslimpahan rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala Allah masih perkenankan kita untuk bertemu kembali di majlis ini Semoga apa-apa yang kita pelajari, kita dengar, kita tadaburi, kita baca, kita simak, kita perhatikan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala timbangan amal kebaikan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan kita juga berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar menjadikan kita orang-orang yang istiqomah dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan ketakwaan tersebut kita akan memperoleh kebahagiaan dunia dan di akhirat. Kemudian yang kedua kita bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kau muslimin jemaah salat maghrib dan salat isya yang semoga dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meminta sesuatu apapun yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dipintakan kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali satu perkara. Dan ini bisa menjadi motivasi bagi kita semua betapa pentingnya perkara ini. Padahal kebutuhan Rasul SAW alaihi wasallam sebagai manusia itu banyak sekali. Namun Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menyuruh Rasul SAW alaihi wasallam meminta apa yang dibutuhkan oleh Rasulullah kecuali hanya satu. dan perkara tersebut dan perkara itu juga seharusnya kita selalu mohonkan pintakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sekalipun dianjurkan diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan perkara tersebut maka apatah lagi kita sebagai umatnya yang jauh bisa dikatakan dari bimbingan Allah Subhanahu wa taala dibandingkan dengan Rasulullah maka itu lebih pantas lagi untuk kita pinta. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Rasul sallallahu alaihi wasallam wa kurrabbi zidni ilman. Wahai Muhammad pintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa itu zidni ilman? Tambahkanlah kepadaku ilmu. Maka kalau kita perhatikan banyak kebutuhan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam itu tidak pernah beliau minta tambahan kecuali hanya satu ini yaitu tentang tentang ilmu. Maka kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga perlu untuk memohon kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala tambahkan ilmu kita dan di antara untuk proses kemudahan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala atas bertambahnya ilmu kita dengan cara menuntut ilmu dengan cara menuntut ilmu terlebih lagi dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai barometer seseorang itu yang Allah Subhanahu wa taala inginkan kebaikan terhadap dirinya adalah Allah Subhanahu wa taala pahamkan dia terhadap agamanya wa may bihi khairan yufaquihu fiddin barang siapa yang Allah Subhanahu wa taala inginkan seseorang tersebut menjadi orang yang baik maka Allah Subhanahu wa taala akan limpahkan pemahaman terhadap dirinya pemahaman terhadap dirinya terkait dengan urusan agamanya maka kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar selalu menambahkan ilmu yang bermanfaat kepada kita bentuk daripada Allah Subhanahu wa taala inginkan kebaikan bagi kita semua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baik insyaallah malam hari ini kita akan lanjutkan pelajaran kita masih pada surat yang kedua surat Adz-Dzariyat pada ayat yang ke surat An-Naziat bukan adz ya surat An-Naziat pada ayat yang ke enam pada ayat yang ke yang ke enam baik sebagaimana seperti biasanya pada pertemuan pertemuan sebelumnya sebelum kita lanjut ayat berikutnya kita sedikit mengulang kembali tafsir daripada ayat-ayat sebelumnya. Namun sebelumnya mungkin sebagai nasihat atau saran bagi jemaah semuanya untuk pertemuan ke depan mungkin bisa dibawa Al-Quran. Baik Al-Quran terjemahan itu lebih bagus. Quran pribadi terjemahan atau Quran yang tidak ada terjemahannya dan ditambah dengan buku catatan. Nah, ini akan lebih baik agar kita walaupun tidak mencatat paling tidak mengetahui bahwasanya arti daripada ayat ini ini bunyinya. Kemudian tafsir daripada ayat ini ini maksudnya. Baik, itu kita sarankan untuk pertemuan berikutnya diharapkan untuk membawa buku catatan kemudian Al-Qur'an agar pemahaman kita atau kemudahan yang kita dapatkan ketika membawa catatan, membawa Al-Qur'an itu lebih lebih mudah untuk memahami setiap ayat yang akan kita baca dan kita tafsirkan. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surat an naziat ayat 1 sampai 5 itu menjelaskan tentang Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan beberapa malaikat yang sudah kita bahas. Kemudian yang kedua di antara ayat itu juga Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan tentang keutamaan kemuliaan di antara sebagian daripada malaikat. Bahkan ayat yang kelima kemarin kita bacakan, kata Allah Subhanahu wa taala, falmudabbirati amra. Ada sebagian daripada malaikat tersebut yang mereka itu sudah punya pekerjaan sendiri-sendiri. Kita sudah sebutkan kemarin malaikat Jibril itu apa ditugaskan oleh Allah, malaikat Israfil itu apa yang ditugaskan oleh Allah, Mikail itu sudah kita sebutkan juga tugasnya. Kemudian malaikat Malik, Ridwan dan seterusnya. Baik, kemudian kita lanjut bahwasanya ayat yang ke-6 berbunyi yauma tarajufurrajifah yang ketujuh tadjba'u harrafah. Kata Allah Subhanahu wa taala yang artinya adalah sesungguhnya kamu akan dibangkitkan pada hari ketika tiupan pertama mengguncang alam. Ini maksud daripada ayat yang ke-6 ini. Kemudian tadjba'u harrafah itu adalah tiupan yang pertama. Kemudian kata Allah pada ayat yang ketujuhnya ats ba'uha arradifah yaitu tiupan yang pertama tadi itu diikuti dengan tiupan yang kedua. Nah ini maksud daripada ayat yang ke-6 dan ke-7 ini. Ini kembali lagi Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang huru-hara kejadian di hari kiamat. Ya yauma tarjufu kata muallif maksud daripada firman Allah Subhanahu wa taala yauma tarjufu kata beliau mutaalliqatun bimahdhuf ya ada seakan-akan ada yang terhapus kata beliau wa taqdiruhu yang seakan-akan yang terhapus itu kalau seandainya tidak dihapus kata beliau seakan-akan Allah itu berfirman udzkur ya Muhammad wa dzakkirinnas bihadzal yaum ya seakan-akan Allah itu berfirman kata penulis ya sebutkan wahai Muhammad ya peringatkan manusia terhadap hari yang sangat dahsyat tersebut itu maksud daripada apa namanya dua ayat yang enam dan yang ketujuh tersebut har yaitu hari yang Allah Subhanahu wa taala tiup sangkakala yang pertama sehingga mengguncangkan alam semua ini Ya, memusnahkan semua alam dunia ini wahuma nafhatani fi kata beliau ini termasuk daripada tiupan dua tiupan yang dilakukan oleh malaikat ya oleh malaikat Israfil dua tiupan yang dilakukan oleh malaikat Israfil Nafkhatul ula tarjufun nas wa Kata beliau tiupan yang pertama itu itu adalah menggemparkan manusia atau memus, mem, mem, memusnahkan manusia. Tsumma yamutuna an akhirihim. Kemudian setelah digemparkan tersebut manusia dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala illa man syaa Allah Kecuali makhluk-makhluk Allah yang Allah subhanahu wa ta'ala kecualikan nah, Kemarin waktu bahas ayat Di dalam surat an naba kita sudah jelaskan Di antara makhluk Allah subhanahu wa ta'ala Yang Allah subhanahu wa ta'ala kecualikan Kemusnahannya ketika terjadi hari kiamat Itu ada tujuh atau delapan kemarin Yang pertama adalah surga yang kedua adalah neraka. Dan yang ketiga adalah arash. Dan yang keempat adalah kursinya Allah. Yang kelima adalah lauhul mahfud. Dan yang keenam adalah kalam. Dan yang ketujuh adalah tulang tulang ekor. Yang kedelapan adalah ruh. Ya, walaupun ada mungkin sebagian daripada kalangan ulama khilaf terkait beberapa hal diantara uh, di antara yang dikekalkan oleh Allah, tapi setidaknya uh, tujuh atau delapan tersebut yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak musnahkan di hari akhirat. min kuburihim. Kemudian pada tiupan yang kedua, ya pada tiupan yang kedua Allah Subhanahu wa Ta'ala membangkitkan manusia dari kuburnya. fayakumun nas min kuburihim marratan wahidatan kemudian Allah subhanahu wa ta'ala ketika membangkitkan manusia pada tiupan yang kedua tersebut manusia itu bangkit dalam keadaan serentak jadi makanya nanti kalau seandainya itu sudah terjadi hari kiamat itu semua dunia hancur kemudian Allah subhanahu wa ta'ala turunkan hujan Kemudian tumbuhlah manusia itu seperti tumbuhnya biji-bijian, ya biasanya kalau tumbuh-tumbuh bijian itu seperti toge, seperti yang biji-bijian itu kalau e, sampai pada masanya dia tumbuh itu seperti disemai itu serentak aja tumbuhnya. Seperti itulah perumpamaannya manusia itu nanti ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada tiupan yang kedua. Qala Allah Ta'ala kata beliau kemudian beliau membawakan firman Allah Subhanahu wa taala ayat yang ke-13 dan ke-14 fa inna ma hiya zajratun wahidah maka pengembalian itu hanyalah dengan sekali tiupan saja ya hanya sekali tiupan saja fa idahum bisahirah maka seketika mereka hidup kembali di atas alam yang baru di atas bumi yang baru Ini juga menjelaskan kepada kita bahwasanya dunia yang sekarang kita tinggal ini itu berbeda dengan dunia, ya, dengan alam, dengan bumi. Yang Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti jadikan pada tiupan yang kedua, ya, sebagaimana ketika terjadi goncangan itu, ketika terjadi uh, kiamat. tiupan yang pertama itu itu semua gunung itu hancur dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala lautan yang airnya terpisah-pisah itu dijadikan satu oleh Allah Subhanahu wa taala ya lembah itu tidak ada lagi makanya nanti ketika terjadi tiupan kedua manusia itu dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu permukaan bumi datar semuanya tidak ada pepohonan tidak ada gunung tidak ada lembah tidak ada sungai tidak ada lautan Kok bisa Ustaz sering nanti terjadi gempa Ustaz? Enggak ada cerita gempa lagi kalau sudah hari kiamat. Ya, kalau sekarang di dunia kita ketahui gunung itu pasaknya dunia. Kalau tidak ada gunung sering terjadi gempa. Begitu e, ilmunya. Tapi kalau sudah hari terjadi hari kiamat itu bukan ilmu geografi lagi yang muncul itu. Itu sudah ilmunya Allah sudah itu. Ya, jangankan yang hanya sekedar itu matahari aja dunia bumi apa, langit ini dilipat-lipat sama Allah. Ya, kemudian nanti matahari diambil oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian dilemparkan ke dalam neraka. Itu tidak terpikir sudah itu. Ya, jadi tidak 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 masuk nanti ilmu geografi itu tidak masuk kalau sudah terjadi hari kiamat. Ya, baik. Jadi itu bentuk daripada. hamparan dunia ataupun hamparan bumi nanti di akhirat itu seperti itu. Itu sangat berbeda dengan dunia yang sekarang kita tinggal. Ya. Baik, kemudian kata beliau qala muallif idza rajafatir rajifah wa tabi'at ha radifatu radifatu in qasamannasu ila kismain ini dijelaskan oleh para ulama di antaranya kata beliau tiupan yang pertama kemudian diikuti dengan tiupan yang kedua. Ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah ya ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya kata beliau e, ma baina nafhataini arbaun bahwasanya antara jarak ataupun waktu jeda Antara tiupan yang pertama dengan tiupan yang kedua itu disebutkan dalam sebuah hadis riwayat Abu Hurairah itu sebanyak selama 40. Kemudian ketika itu para sahabat bertanya, ya, apa maksud daripada 40 tersebut? Dan tidak dapat jawabannya dari Rasulullah, ataupun dari Abu Hurairah, apakah 40 hari, apakah 40 bulan, apakah 40 tahun. Maka itu tidak dapat. Tidak dapat jawabannya, ya tidak dapat jawabannya. Tapi inti daripada waktu itu adalah empat puluh hari, empat puluh empat puluh. Ya tidak disebutkan empat puluh hari atau empat puluh tahun atau empat puluh bulannya. Tapi yang jelas ada kata ada uh, angka empat puluhnya. Tapi tidak disebutkan empat puluh apa yang yang dimaksud oleh Rasulullah sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, kemudian kata Mu'allif Rahimahullah kata beliau bahasanya di saat terjadinya Tiupan pertama kemudian diikuti tiupan kedua. Setelah terjadi tiupan kedua, manusia itu ada dua kondisi: kondisi hati manusia pada saat setelah terjadinya tiupan kedua, itu ada dua kondisi, kata beliau. Kondisi pertama adalah hatinya orang kufar. ya hatinya orang kufar digambarkan oleh beliau ya beliau bawa dalam had, dalam ayat Al-Qur'an kata beliau qulubuy yauma iddi wajifah ya gambaran hatinya orang kufar orang-orang pelaku maksiat adalah hati mereka diselimuti dengan wajifah wajifah ini rasa takut ya kemudian abasaruha khasyi'ah kemudian pandangan mereka tertunduk ya hati mereka takut kemudian pandangan mereka tertunduk yaqulu na aidna la mardudu na fil hafirah kata beliau orang kafir berkata apakah kami benar-benar dikembalikan kepada kehidupan semula ya sudah jelas terjadinya hari kiamat masih juga mereka beranggap bahwasanya mereka tidak akan dibangkitkan di hari kiamat tersebut. Aidakunna aidoman nakhirah. Ya, apakah akan dibangkitkan juga apabila kami telah menjadi tulang belulang yang telah hancur lumut? Ya, kalu tilka idang khasirah. Mereka berkata kalau demikian itu adalah sesuatu pengembalian yang merugikan. Ini bantahan mereka. Ya, bantahan uh, mereka terhadap ajaran Rasulullah SAW. Bahasanya mereka akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mereka mengatakan mungkinkah kami akan dibangkitkan lagi? Ya, padahal kami sudah dihancurkan, ya sudah di, di, dimatikan di dalam kubur maupun di hari kiamat nanti. Kalau seandainya ini juga terjadi kata beliau, ini adalah bentuk daripada kesia-siaan. Ya, pembangkitan ini adalah sebuah kesia-siaan kata beliau. Eh kata kata orang kafir tersebut, wahadhi kulubu kufar. Ya ini adalah bentuk daripada gambaran Hatinya orang-orang kafir Ya hatinya orang-orang kafir Wajifah Kata penulis Maksud daripada wajifah tersebut adalah khaifatun khawfan syadidan Khawifah itu maksudnya adalah Ketakutan yang sangat takut Bahkan sebagian ulama ada yang menafsirkan Maksud daripada khawifah ini Jangankan orang kufar Orang muslim pun merasakan ketakutan pada hari itu Bahkan disebutkan juga tidak juga orang muslim para anbiya pun merasakan ketakutan pada pada hari itu itu saking dahsyatnya uh, huru hara ya uh, peristiwa ataupun keadaan pada masa pada saat terjadinya hari kiamat tersebut kemudian Abu Sarwa Khosyah kata beliau maksud daripada pandangan mereka itu adalah tertunduk kata beliau adalah yakni dalilatul la takadu tuhaddiku aw tandhuru biquwah kata beliau yaitu pandangan mereka tertunduk dan tidak mampu melihat ya tidak punya kekuatan mereka untuk mengangkat pandangan mereka untuk melihat ke atas ke bawah ke samping ke kiri ya ini bentuk daripada dahsyatnya kejadian di hari kiamat lakinnahu qad guddat kata beliau abasaruhum akan tetapi kata beliau ya apa nama pandangan mereka itu akan tertunduk wa'iyatu billah maka kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala lidzullihim kenapa mereka tidak mampu untuk memandang tidak punya kekuatan untuk melihat ya karena itu adalah kehinaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang kufar tersebut ya kepada orang-orang kufar tersebut Wa tarahum yu'raduna 'alayha khashi'ina min min adh-dhulli yanzuruna min tarafin khafiyyin. Ya, beliau kemudian membawakan firman Allah Subhanahu wa taala sebagai penguat daripada penafsiran ayat ini dalam surat Syura ayat 46. Kata beliau dan kamu akan melihat mereka di hadapan, ya, di hadapan neraka dalam keadaan tertunduk karena mereka terhina ya kemudian maka melihat dengan pandangan yang lesu ya, orang kalau sudah tidak ada nampak kehidupan bahagia untuk masa yang akan datang itu yang ada lesu dalam hidupnya sama dengan orang-orang kufar ketika di hari khirat kelak apalagi ketika sudah dinampakkan neraka di hadapan mereka karena nanti neraka itu di padang masyar akan diseret dinampakkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada penduduk pada mahsyar. Baik yang muslimnya maupun yang kafirnya. Itu juga sebagai penghinaan bagi orang-orang kufar. bahwasanya menambah penyesalan mereka. Karena mereka akan dimasukkan ke dalam neraka tersebut. Baik. Kemudian kata beliau, amal kismu thani fi qulubihim ala aksi qulubi Nah, ini yang kita sebutkan tadi. bahwasanya kata beliau, di saat terjadinya tiupan yang kedua tersebut, hati manusia terbagi jadi dua bentuk. Satu tadi itu adalah hatinya kufar, ya, digelimuti, diselimuti dengan rasa ketakutan, mata tidak punya kekuatan untuk melihat, ya. Kemudian, hati yang kedua adalah lawan daripada itu, yaitu hatinya kaum muslimin. ya hatinya kaum muslimin kata beliau wa yadullu lidzalika taqsimu qawluhu wajifatun yauma idin bi sighatin naqirati fayakunul ma'na wa qulubu ala aqsi dzalika ini maksud daripada kata beliau bentuk hati yang kedua yaitu hatinya kaum muslimin yaitu tidak merasa takut Karena mereka sudah dinampakkan surga bagi mereka. Kemudian dinampakkan neraka bagi mereka. Mereka tidak masuk ke dalam neraka. Dan mereka akan dimasukkan ke dalam surganya Allah ta'ala Ini yang menjadikan hati mereka itu tidak merasa takut. Ya, karena... sudah menyaksikan langsung janji-janji Allah Subhanahu wa taala buat orang-orang yang bertakwa dan janji Allah Subhanahu wa taala buat orang-orang yang kufar ataupun ingkar terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melanjutkan ataupun ayat yang berikutnya Kata Allah Subhanahu wa taala, "Fa inna ma hiya zajratun wahidah fa idza hum bisahirah." Kemudian ungkapan mereka ya yang tadi itu karena mereka tidak percaya akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian mereka apa namanya? tidak mengimani bahwasanya kejadian-kejadian hari kiamat tersebut. Ini ada satu pelajaran penting terkait dengan tiupan tersebut. Ya, Allah Subhanahu wa taala kalau sudah berkuasa sesuatu yang kita anggap itu ringan sejatinya itu bisa memusnahkan kalau seandainya Allah Subhanahu wa taala sudah berkehendak. Air, air kan lembut. Ya, dipukul enggak melawan gitu ya. Kemudian dituangkan mengalir begitu kemana kemana arah yang paling rendah dipencet juga tidak terasa, saking lembeknya ya. Tapi kalau sudah Allah Subhanahu wa Ta'ala berkuasa hancur, semuanya bisa dihancurkan dengan makhluk yang selembut itu. Betapa banyak kejadian tsunami ya, itu berasal dari air yang begitu lembut. Tapi kalau sudah Allah Subhanahu wa taala berkuasa, semuanya bisa terjadi menjadi murka, menjadi azabnya Allah Subhanahu wa taala. Sama di hari akhirat juga demikian. Apalah artinya sebuah tiupan? Ya. Terkadang seringkali kalau kita meniup api itu, meniup apa namanya? lilin, kadang sekali, dua kali baru padam. Kalau kita marah sama orang, pernah kita gunakan tiupan kita? untuk mengungkapkan kemarahan kita sehingga terbalaskan kemarahan kita gak ada orang yang seperti itu ya tapi kalau sudah Allah subhanahu wa ta'ala berkuasa, berkehendak tiupan yang selembut itu, itu bisa menghancurkan dunia seisinya se ini terkadang banyak ayat-ayat yang tidak kita bisa apa sering kita baca tapi kita tidak bisa mengambil faedah dari makna daripada ayat tersebut. Ya, dengan kata tiupan itu saja itu sebenarnya sangat dahsyat sekali ilmu yang bisa kita kita dapat dari dari makna ataupun tafsir daripada ayat tersebut. Baik, fa inna ya peng, kemudian Allah Subhanahu wa taala Ya, setelah orang-orang kufar tersebut mengingkari terjadinya hari kiamat yang begitu dahsyat, ya, langsung Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-10, ke-11 dan ke 12 menjawab. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Fa inna ma hiya zajratun wahidah. Ya, yang kejadian yang begitu dahsyat yang tidak masuk oleh akal kalian, yang kalian ingkari, kata Allah, sejatinya itu hanya satu tiupan saja kata Allah. Ya, fa inna ma Yang kalian tidak yakini itu semua bagi Allah Subhanahu wa taala itu hanya satu satu tiupan saja. Ini bantahan yang sangat telak sekali bagi orang-orang kufara yang tidak mengimani terjadinya hari kiamat karena mustahil bagi mereka terjadi. Kata Allah Subhanahu wa taala itu gampang saja bagi Allah Subhanahu wa taala hanya satu tiupan saja. Itu semua bisa terjadi kata Allah. Faidahum bisahirah, ya. Kemudian dengan satu tiupan tersebut mereka akan dikembalikan atau dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, beliau juga membawakan sebuah dalil sebagai pendukung daripada penafsiran beliau, kata beliau dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Yasin ayat 53, "In kanat illa sayhatan wahidah faidahum jamiul ladaina muhdzarun. Ya, kata beliau, teriakan itu hanya sekali tiup, tiupan apa? Teriakan itu atau sekali sekali uh, teriakan, ya, yaitu faidahum jamiul ladaina muhdzarun dan dihadapkan kepada kami untuk dihisap. Ya, kejadian itu hanya sebentar sekali. Sekali tiupan saja, sekali jeritan saja. Ya, kata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mereka akan dibangkitkan kembali, akan dikumpulkan kembali, kata Allah Subhanahu wa taala untuk dijadikan untuk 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 ditegakkan hisab terhadap mereka. Ya, untuk ditegakkan hisab terhadap terhadap mereka. Kullu khalqi fi hadhihi al-kalimat wahidah yakhrujuna min kuburihim ahya'an. Ya, maka pada tiupan yang kedua ini kata Allah kata kata beliau, ya kata penulis Seluruh makhluk dengan kalimat satu tiupan tersebut, ya satu keinginan dari Allah Subhanahu Wa Taala akan bangkit dari kuburnya atau keluar dari kubur dalam keadaan hidup, ya dalam keadaan hidup. Thumma yuqdaruna ilallah. Kemudian dihadapkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala Ya kemudian Allah Subhanahu Wa Taala setelah dihadapkan tujuannya adalah untuk memberikan balasan kepada orang yang bertakwa dengan kenikmatan orang yang kafir ataupun orang yang pelaku maksiat dengan azabnya Allah Subhanahu wa taala. Walidzalika qala kata beliau oleh sebab itulah Allah Subhanahu wa taala berfirman fa inna ma hiya zajratu wahidah fa idahum bisahirah. Ya itu hanya sekali tiupan saja kata Allah Subhanahu wa taala kemudian mereka akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qawlihi ta'ala inilah kata beliau kemudian seperti firman Allah Subhanahu wa taala beliau juga bawakan dalil yang berikutnya yaitu surah al-qamar ayat 50 wa ma amruna wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar ya kata beliau dan perintah kami hanyalah dengan satu perkataan ya seperti kejapan mata. Nah, ini bentuk daripada saking saking gampangnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan hari kiamat itu. Ya, hanya satu kali perintah saja akan terjadi hari kiamat tersebut. Ya, seperti satu kedipan mata saja itu terjadi hari kiamat tersebut. Ini bentuk daripada kekuasaan yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni kata beliau annallaha idza arada syai'an innamayaqulu lahu kun. Itu perumpamaan kata beliau. Maksudnya adalah bahasanya Allah Subhanahu Wa Taala kita yang menginginkan ingin melakukan suatu perkara maka Allah Subhanahu Wa Taala cukup mengatakan kun. Jadi maka jadilah. Ya maka tidak ada yang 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 sulit bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kun maratan wahidan faqad fayakun kata beliau cukup Allah Subhanahu wa taala mengucapkan kata kun satu kali saja maka itu sudah terjadi apa yang diingin ataupun yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala wala yata'akhir hadza an qaulillahi lahzatan ya maka tidak ada tidak tidak apa namanya tidak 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 ada keterlambatan setelah Allah Subhanahu wa taala mengatakan jadilah maka jadilah tidak ada sedikit pun keterlambatan ketika Allah Subhanahu wa taala telah mengucapkan kun tersebut illa wahidatun kalah hin bil basar kata beliau seperti kejadian yang sangat sekejap seperti sekejapnya mata dikedipkan kata kata beliau ya dalam menukilkan dari firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat al-qamar ayat 50 tersebut wallahu kata beliau azza wa jalla la yu'jizuhu syai'un Ya, sejatinya Allah Subhanahu wa taala kata beliau, itu tidak ada yang bisa menghalangi Allah Subhanahu wa taala. Ya, tidak ada sesuatu apapun yang mampu untuk menghalangi Allah Subhanahu wa taala. Fa idza kana al-khalqu kata beliau, kulluhum yaqumun min quburihim lillahi azza wa jalla bi kalimatin wahidatin. Ya, apabila kata beliau seluruh makhluk itu dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari kubur mereka untuk dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan satu kalimat saja yaitu kun tadi itu fa adullu kata beliau ini menunjukkan dalilin ala anna Allah taala ala, ala kulli syai'in qadir ini menunjukkan dalil bahwasanya Allah Subhanahu wa taala maha segala sesuatunya ya maha segala sesuatunya wa anna Allah la yu'jizuhu syai'un fis sama' fis samawati wal fis samawati wala fil ar. ini menunjukkan juga kata beliau tidak ada sesuatu apapun baik di langit maupun di bumi ya yang mampu menghalangi kalau Allah Subhanahu wa taala sudah berkehendak. Kama qala ta'ala sebagaimana juga firman Allah Subhanahu wa taala menunjukkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala maha segala sesuatu ketika Allah sudah berkehendak wa ma kana Allahu liyujizahu min shay'in fis samawati wala fil ar innahu kana aliman qadira ya maka tidak ada kalau sudah Allah Subhanahu wa taala berkehendak tidak ada yang bisa menghalangi Allah Subhanahu wa taala sesuatu apapun baik yang datangnya dari langit maupun yang datangnya dari bumi sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala aliman qadira maha mengetahui dan maha mampu untuk berkehendak sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini bantahan bagi orang-orang kafir, bagi mereka yang tidak meyakini terjadinya hari kiamat karena bentuk-bentuk kedahsyatannya, maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, itu semua gampang bagi Allah Subhanahu wa taala untuk melakukannya atau membuatnya. Baik, kemudian kita masuk kepada ayat yang berikutnya. Itu ayat yang ke-15. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hal ataka hadithu Musa?" Nah, ini kalau sebagian orang mungkin menganggap apa kaitannya? Ayat 1 sampai 14 Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang terjadinya hari kiamat, pekerjaan malaikat, ya huru-hara terjadinya hari kiamat. Tiba-tiba ayat ke-15 Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Nabi Musa. ini kalau kita tidak memahami tafsir daripada surat ini, maka kita akan muncul kejanggalan. Ya, ayat yang ke-1 sampai ayat yang ke-5 Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang sumpahnya kepada makhluknya yaitu malaikat dan menjelaskan tentang tugas-tugas malaikat, keagungan malaikat, kekuatan malaikat, kemudian ayat yang ke-6 sampai ayat yang ke-14, 14 Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kedahsyatan hari kiamat. Kemudian di ayat yang ke-15 Allah menceritakan tentang Nabi Musa. Apa hubungannya ini? Ya, makanya kalau kita tidak memahami, tidak mempelajari Tafsir daripada ayat-ayat Al-Quran tersebut, ya maka yang ada keraguan, jadinya kejanggalan yang ada di pikiran kita. Jadi, maksud daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa langsung menceritakan tentang kisahnya Nabi Musa adalah setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan tentang kisah-kisah hari kiamat, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan tentang Firaun dan Nabi Musa. Ya, ini tidak memiliki faedah oleh Allah Subhanahu wa taala, namun memiliki faedah. Kenapa demikian? Karena orang-orang yang hidup di Mekah, kafir Quraisy atau orang-orang yang hidup di sekitar Mekah, itu mayoritas adalah orang-orang Yahudi. Ya, orang-orang Yahudi. Dan mereka itu sangat mengetahui betul, hafal betul seringkali mendengar dan sangat paham betul bagaimana kejadian peristiwa antara kisahnya Nabi Musa alaihissalam dan Fir'aun laknatullah ya ini bentuk daripada bahwasanya Allah ingin mengabarkan kepada mereka ya ingin mengabarkan kepada mereka Fir'aun yang sampai kepada perkataan ana rabbukumul a'la ya sampai dia mengatakan bahwasanya saya ini adalah tuhan kalian yang paling tinggi sudah sampai pada tingkat yang paling kuat sudah dia rasa itu pun hancur oleh Allah Subhanahu wa taala kalau sudah Allah berkehendak apalagi hanya kalian kafir Quraisy ya yang tidak menguasai dunia ya yang hanya di Mekah saja kemampuan kalian kekuasaan kalian Mampu kalian sombong terhadap perintahnya Nabi Muhammad yang datangnya dari Allah Subhanahu wa taala? Tidakkah kalian mengambil pelajaran tentang Firaun yang sudah sampai kepada mengatakan saya ini Tuhan kalian loh. Sudah sampai ke level itu, itu pun Allah Subhanahu wa taala mampu untuk hancurkan. Apalagi kalian yang hanya segelintir memiliki harta, yang hanya segelintir memiliki kedudukan, maka Allah Subhanahu wa taala lebih gampang lagi untuk menghancurkan kalian. Ini di antara faedah. Kenapa Allah Subhanahu wa taala setelah menceritakan kejadian hari kiamat, pengingkaran orang-orang kufar, Allah langsung ceritakan tentang Firaun dan kisahnya Nabi eh, kisahnya Firaun dengan Nabi Musa alaihi salam untuk menjelaskan kepada mereka bahwasanya apabila kalian sombong dengan perintah Allah Subhanahu wa taala maka akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang telah kalian ketahui Firaun yang telah dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya karena sifat kesombongan yang dia miliki. Baik. Azan, Pak. Kita azan dulu, Ukhun, ya, nanti kita lanjutkan. Eh, bismillahirrahmanirrahim. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala ali washabiya jamiin amma ba'du. Eh uh, baik kita lanjutkan beberapa ayat ayat yang ke-15, ke-16 mungkin. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang ke-15, hal ataka ke hadith Musa. Hal ataka hadith Musa? Kalau dilihat daripada terjemahannya, apakah telah datang kepada wahai Muhammad kisah atau ceritanya Nabi Musa alaihissalam? Dan Syekh Salih al-Usaymin rahimahullah ta'ala berkata Thumma qalat Thumma qala ta'ala mubayyinan ma jara لأمة من قبل محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وسلم. كتب اليوم كمودين الله سبحانه وتعالى من جلسكن نبي محمد صلى الله عليه وسلم تنتن امان امان سبل نبي محمد صلى الله عليه وسلم فقال الله تعالى كمودين الله سبحانه وتعالى بفرمان Hal ataki hadithu Musa. Ya, apakah tidak datang kepadamu atau telah datang kepadamu kisah atau ceritanya Nabi Musa yaitu bersama dengan Firaun. Wal khitabu fi qawlihi hal ataka lid nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Kata beliau maksud daripada Hal ataka ini ada dua penafsiran. Penafsiran pertama bahwasanya khitab ataupun orang yang diajak ataupun maksud daripada ayat tersebut adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian penafsiran yang kedua maksud daripada khitab daripada ayat hal ataka itu adalah manusia secara keseluruhan seakan-akan Allah Subhanahu wa taala berkata, "Hal ataka ya Muhammad? Apakah telah datang kepada engkau kisahnya Musa dan Firaun wahai Muhammad?" Kemudian makna yang kedua kata beliau, "Hal ataka ha, al ataka ayyuhal insan?" Wahai manusia, apakah telah datang kisahnya Nabi Musa dan Firaun kepada kalian? Itu maksudnya. Hadis Musa, ya kisah Nabi Musa bersama Fir'aun. Ya ini juga menunjukkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu berbicara kepada Nabi Nabi Musa alaihi salam. Kemudian di ayat surat Thaha Allah Subhanahu wa taala juga menggambarkan sebagai dalil bahwasanya Nabi Musa alaihi salam itu berbicara kepada Allah Subhanahu wa taala wa anakhtaratuka fastami' lima yuha saya memilih engkau wahai Musa kata Allah maka dengarkanlah apa yang akan diwahyukan kepada engkau kemudian di dalil yang lain dari surat Al-A'raf ayat 143 itu juga bentuk dalil ya yang menunjukkan bahwasanya Nabi Musa alaihi salam itu berbicara Allah Subhanahu wa taala berbicara kepada Nabi Musa alaihi salam. Ini juga bantahan ya bagi sebagian kelompok yaitu Jahmiyah yang menganggap bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidaklah berbicara dengan suara dan huruf. Ya, padahal Al-Qur'an dan sebagian daripada nabi Allah Subhanahu wa taala ajak berbicara dengan lafal dan huruf. Ya dan ayat-ayat yang kita sebutkan ini bantahan bagi kelompok Jahmiyah yang mengingkari Allah Subhanahu wa taala berbicara dengan suara dan huruf. Musa wahwa ibnu Imran. Musa ini adalah anaknya Imran. Ya, anaknya Imran. Alaihi salatu wassalam. Afdal anbiya'i Bani Israel Beliau merupakan uh, nabi yang paling afdol, yang paling mulianya di kalangan Bani Israel. Wahuwa ahadu ulil azmi khamsatil ladihum. Kata beliau, bahwasanya Musa termasuk daripada salah satu daripada lima ulul azmi. Rasul ulul azmi. Yang kelima itu kata beliau adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi Ibrahim alaihi salam, Musa alaihi salam, wa Isa alaihi salam dan Nuh alaihi salam. Ya, itu termasuk yang sudah kita ketahui bahwasanya lima orang daripada Rasul ulul azmi. Wa qad dzukira haula ila khamsatu fil Quran fi mawdi'aini, ahaduhuma fil Ahzab fi qoulihi ta'ala. Kata beliau bahwasanya penyebutan Rasul ulul azmi yang lima ini itu disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an ya dua kali. Pertama dalam surat Al Ahzab kata beliau ayat yang ke tujuh. Wa ida ahdna min al Nabiin mithaqhum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa, Ibrahim wa Musa wa Isa ibni Maryam. Ya kata beliau kata Allah Subhanahu wa Taala dinukilkan oleh uh, Syekh Salih Al Saimin kata beliau dan ketika kami mengambil ya Akhadna min nabi mithaq. Mithaq itu janji yang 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 kokoh, janji yang kuat, ya. Kami mengambil janji dari para para nabi kata beliau, wa minka dan dari kamu juga kata Allah. Dan dari Nuh Nabi dan dari Ibrahim, dari Musa dan Nabi Isa anaknya Maryam. Wasani dan bentuk ataupun tempat yang kedua bahasanya Rasul Ulul Azmi itu juga disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an adalah dalam surat Asy-Syura ayat ke-13. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa syara'a 'alaikum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wal ladzi auhayna wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa." Ya, sebagaimana kamu wahai Muhammad ya, telah kami wasiatkan agama ini sebagaimana kami wasiatkan juga kepada Nabi Nuh dan kami wasiatkan juga ya apa yang dia wasiatkan kepada kamu ini kami wasiatkan juga kepada Nabi Ibrahim kepada Nabi Musa dan kepada Nabi Nabi Isa. Ini dua dalil yang menunjukkan bahwasanya Rasulul ulul azmi itu disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam dalam ayat Al-Qur'an. Wahaditsu Musa kata beliau alaihi salatu wasalam dzukira Al Quran akthar min ghairihi. Nah, ini juga pelajaran ini. Ya. Di antara faedah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kisah Nabi Musa. Kata beliau bahwasanya kisahnya Nabi Musa ya itu di antara kisah-kisahnya para nabi itu lebih banyak kisahnya Nabi Musa dalam Al-Qur'an disebutkan oleh Allah. Ya, lianna ini alasannya. Lianna Musa huwa nabiul Yahud. Karena Nabi Musa itu adalah nabinya bangsa Yahudi. Ya, bangsa Yahudi. E, uh, nabi Nabiul Yahud. Wahum kathirun fil Madinah, wahaulah fil ahdi Nabi saw. Ini yang kita sebutkan tadi sebagai penambah bahwasanya di antara Allah Subhanahu di antara sebab Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kisah Nabi Musa karena di di orang-orang kufar di Mekah ya pada saat itu adalah dari bangsanya Yahudi. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan banyak kisah dalam Al-Qur'an ya itu di antara penyebabnya adalah karena umatnya Nabi Muhammad pada saat itu yang akan didakwahi oleh Rasulullah itu juga banyak dari kalangan Yahudi Baik yang tinggal di Mekah ataupun di sekitar daripada Mekah tersebut yang hidup pada zaman Nabi saw. Fakahat kisah Musa akhtar makusso alaina min min nabail anbia. Maka dari itu kata beliau, ya bahasanya kisah Nabi Musa itu lebih banyak dikisahkan kepada kita dibandingkan dengan nabi-nabi yang lain. Wa ashmalihah, ya kisahnya juga paling lengkap ya wa au dan juga paling luas kisahnya. Wa fi qoulihi hal ataka hadith Musa kata beliau di antara makna dari firman Allah Subhanahu wa taala hal ataka hadith Musa tasywiqun lisami'i kata beliau ini sebuah kejutan ya sebuah kejutan bagi orang yang mendengar ya kalau seseorang itu tiba-tiba mengingkari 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 tersebut kemudian di, diceritakan perkara atau sesuatu yang membuat mereka bahagia. Nah, ini kan sebuah kejutan bagi bagi orang yang mendengar tersebut. Liyastami' liyastami' ila ma fi hadhihi ya agar mereka itu mendengarkan kisah yang akan disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam terkait dengan Nabi Musa tersebut. Baik, kemudian ayat yang ke-16 Allah Subhanahu wa taala berfirman idnadahu rabbuhu bil wadil muqaddas tuwa ya ketika Allah Subhanahu wa taala memanggil Musa yaitu Tuhannya Nabi Musa alaihi salam bil wadi bil wadi ini eh, apa namanya eh, lembah ya lembah al muqaddas muqaddas itu artinya suci ya nama lembah yang suci itu tua nah, nama lembah yang suci itu adalah tua. Kemudian nadahu Allahu, kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala memanggil Nabi Musa, nida'an samiyahu bi sautillah azza wa jalla, yaitu sebuah panggilan yang didengar oleh Nabi Musa dengan saut dengan suara. Ini yang kita sebutkan tadi bahwasanya ayat ini membantah Jahmiyah yang mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala berbicara tidak mengeluarkan suara. Ya, tidak mengeluarkan huruf tapi di sini Allah Subhanahu wa taala ia ya, mengeluarkan suara ketika memanggil Nabi Musa alaihi salam. Qala Allah taala wa nadainahu min janibit tur al ayman wa qarrabnahu najiyya. Ya, kemudian kami memanggil Nabi Musa min janibit tur dari sampingnya ya sebelah kanannya gunung Tur atau gunung Sinai Ya, wa qarrabnahu Kemudian kami dekatkan dia untuknya bercakap-cakap, ya yaitu Allah Subhanahu wa taala berdialog dengan Nabi Musa alaihi salam. Ini dalil sebagai pendukung yang dibawakan oleh penulis bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu berbicara dengan Nabi Musa alaihi salam dalam surat Maryam ayat 52. Wa qawlihi bil muqaddas ya maksud daripada firman Allah Subhanahu wa taala wadi bil wadi al muqaddas yaitu lembah yang suci kata beliau adalah huwa tur yaitu gunung gunung tur ya al wadi huwa majral mai wadi itu lembah itu adalah tempat uh, mengalirnya air kata beliau wasamahu Allahu muqaddasan bi kana fihi al wahyu ila Musa ya dikatakan itu adalah tempat yang mulia, muqaddas itu karena tempat tersebut adalah tempat yang mana Nabi Musa alaihi salam menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Wa qauluhu tuwa kata beliau adapun maksud daripada firman Allah tuwa tersebut adalah ismun lilwadi yaitu nama daripada lembah tersebut ya lembah tempat Nabi Musa alaihi salam menerima menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Baik. Karena ayat yang ke-17 ini agak panjang. Jadi kita cukupkan saja sampai ayat ke-16. Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita lanjut ke ayat ke-17. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan bagi kita semua untuk bisa mengamalkan mengambil pelajaran dari apa yang telah kita pelajari. Terima kasih atas segala perhatian antum semua dan mohon maaf atas segala kekurangannya dan kita tutup dengan doa kafaratul majlis subhanakallahumma wabihamdika. bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh